Fura Ruáingga, zeduggún Ruáingga asós, tura beggúnor mare aññí sudi. Sudanir baba, tui Ruáinggar gail diyós de, tui Ruáinggar gail diyós de, tor háiya, tor háiya. Ibá niki gail diyé de? Ker gail diyé de ite? Itará dóri fare né sa tui? Tui tor sofor gori. Sudanir fuain. E, tui asós de fuain ke? Tui asós de fuain ke? Tor háiya. Tor háiya. E, tor háiya sáte célle koi? E, beça, tui aññí. Itará aññí mari dim fela de, tor háiya sáte célle. E, kuro sudde manga asé tor. Tui beça, e, tui, tui. Beci li no tulis. Ki, itar Ruáinggar kela gail diye? Itar Ruáinggar kela gail diye? Itar ma boin hoçé? Itar ma boin asé to. Itar ma sudar fuain ol. Hala hé de, tottú ki óiye de? Zil til in, engori kela no de. E, ita aró tottú ki mone hoó de ho? Kintu aññí itar mari dim de, itar mari dim. Tora aññí hoi, e fisai. Ita añáráre gail diye to. Thík asé, gail diye. Mogor ite goijjé de hosuri no niki? Hosuri. No ki? Ful hosuri to na. Ruáinggar gail diye de ite. Tuñí honíkkare no diya bari. Video goró de bái. Ege sono háibar somoi nai añára to. Tara tore ki hobe de juab de ai. Baba. Thík asé? Ya, wa. Video no goitte hoó de. Etiya uçain. Video no goitte hoó de, already video goriyóre viral ói giyói. Buijjó na? Te yián ki, bái, tuáñre ki hoitam? Hoibolla to añára to bái cúzuk nai. Itar bái kene, itar maigir fua dhakse na? Ite bái ki? No, ite no buzí diriya. Aicca, no buzí de, tor bái, ite bái. Ite suri gori Ruáinggar gail de, ite Ruáinggar, tore Ruáingga ki hoti goijjé de bái? Engan tui social media mazé hoiya noile kintu fore bicóy hora óibo. Diyore abar añáre beizzoti goriba yar. E, kuttar fua, tui gail diye de, Ruáingga ma hodún Allar oli ókkol, hodún fissá ókkol asé, hodún zalem asé re, zalem ore gail dibi. Fissá Allar oli kiyólla gail dibi, Allar gail diye de, Ruáingga, kur Ruáingga goile giyé, háiwan, háiwan. E, tui molore gail diyo, sábe tore gail diyo. Tiya, tiya. Gail maincóttu diyan bái, diyo, tiya, bái, aññí ekka hotá hoitare, maincóttu bóle elóm no táile hélom tá fore. Hélom no táile gelom tá fore. Tottú gelom nai, hélom nai, elóm nai. Tor ottór guru aññí duniyar mazé ar faa no zai. Ehón gail diye de bútore moloi asé, háfes asé, mastor asé, añdá asé, añtur asé, dhakmara asé, fugara asé, muhaddes sáb asé. Te hoto dhoilla ókkol asé. Un beggúnore zodi gail diye de óite gile, aró hoó de añáre beizzoti goribi ya, eén hoóle, te ya ei ziníccán onora ki cúndor goijjó, yián giya goijjó? Te ya añára to hono tuáñre hono gail didde noó ya. Añára bekkúne ki duccán goijjí de, ki hosúrigán goijjí de añára? Añáráre yián dahá diya foribó. Kiyólla añáráre gail diyó de annán? Hosúri goillé toré ezzone goijjé de social media mazé agagura kiyólla Ruáinggar gail diyó, cóñço háiwan, háiwan. Hoi de, fura.